pamene mukavota mukumbukire kuti musakavote chifukwa cha chitenje kapena t-shirt ya chipani, mukavote chifukwa cha chikumbumtima chanu. Chikumbumtima chanu chimene chimakunong'onezani chimakhala nanu nyumba mwanu pakhomo panu. Kumbukirani kuti pakhomo panu ndiye moyo wanu, pakhomo panu ndiye moyo wanu. Pokavota muzikavotera pakhomo panu pamene mumakhala, pakhomo panu ndiye moyo wanu. Onyesa mboma mmakhala mavuto ambiri amene amachititsa kuti dziko lisakwere monga ulesi, koma chachikulu kwambiri chimene ine ndachipeza ndi umbava wa anthu amene akugwira ntchito mboma uli pa nambala 1 kupangitsa dzikoli kuti lilowe pansi. Chuma chambiri chikutayidwa, ndalama za nkhaninkhani, umbava wa anthu. Mpona ndimalimbikira kutula nkhani imene iyi chifukwa ndiye gwero la mavuto ambiri amene tikukumana nawo. Zitukuko zambiri zikulephereka chifukwa cha umbava, kuba. Nkona ndikuti ndikalowa mboma ndikakhala president wa dziko lino, mbava zonse ndizazimanga. Aulesi kwachosa ntchito kuti amalawi apume, amalawi asangalale mdziko lawo. Chisankho cha chaka chino tikupikisana anthu ambiri. Uwu ndi mpikisano, sife adani, tingopikisana. Zili ngati matimu mwachisanzo Bullets ndi Wanderers amapikisana, amasewera mpira, ukatha amagwirana manja. We are not enemies, we are competitors, we are Malawians. Ndikulangizeni amalawi anzanga amene tinalembesa, amene tikukavota pa 16. Kuna kuti musanamizidwe ndi zipani zimene zayamba kunama, kuma kuisa ntchito pa chizungu timati propaganda. Muzimva akuti akusogola, munthu sumasogola pa mpikisano, mpikisano sanayambike. Kanja mpira simungati ife tikusogola zigoli zitatu musalibwa lumwa mpira musakusewera. Palibe amene akusogola tonse tili pa 0-0-0. Tiyamba kuthawana pa 16. Komanso muzimva wakuti Dr. Michael Usi akuti akusapota president wakuti wakuti. Sizichitika ndipo ndizonama. Aliyense akuima paika. Ndiye mchenjere ndizolemba zakumva ngati simunamva kama panga ndikulankhula musazitengere ntchito. It's Tamia Ja. Basi mwina yake tulirure. Okay, so nthawi ya ndale, anthu amandifunsa anthu ambiri. Kodi iwe Tamia umakonda zokamba nkhani za ndale? Chifukwa chani Tamia iwe? So the reason why ndimakonda not kukonda, the reason why ndimakamba za ndale is because me as a Malawian citizen, I'm a young woman who is trying to make it in life. So economy in the country ikakaza kuti iwonongeka zimandipanga so affect me as a person. Because I remember nthawi nake nikafunika ndikamone galo wanga ma medication ndilenge ndigule ma medication izi komano zinabe zoti I spend 5 hours banzeli kutira mafuta and zinabe zoti galo wanga ndifera. So pali zinthu zina ndimayankhula kukuza ni mayouth zomwe chikuchitika, because mayouth ambiri panopa we are trying to be independent. Sudufuna ndizipanga depend on anthu yanjani yayi. Okay? So zinthu zikazoti zikuchitika in the country zimapanga so affect mayouth omwe they are trying to be independent in life. That's why ndimakonda zokamba za ndale pena. So mafanzi anga nonse andale apa amene makonda za ndale ize mmandifunsa kuti iwe Tamia umakonda zoyankhula za ndale, iwe tatuuze kuti tikavotera ndani pa 16 September. Izi ndizi. So lelo I'm here to announce, lelo I'm here to speak the freedom of speech as a Malawian citizen. So the person that I can recommend kuti mumuvotere, komanso the person that I can vote for as the president of Malawi ndamaiko usi. I know we're not mudaba iwe
paja Malawi ukangonena chinthu chomwe they mopanga ataki. Okay, so ineyo I can vote for Michael Usi. Yes, Odya zake alibe mlandu magayizi. Ine ndimadya zanga sije za muntu pati panopa ineyo saname mavete. Yeah, so here's the reason why I can vote for Michael Usi. Okay, Michael Usi is honest. Okay, ni muntu oti ameme wachilungamo. Chifukwa ineyo like ineyo sinaoneko vice president. Sinaoneko vice president akuima pagulu kumena zokuti mwayiona galimoto iyo ikwendayo iyo imene yoyo. Anandiranda ineyo as a vice president. Galimoto imene yasogola kupita pajaita. Analanda ineyo. Imene ijayo imakhala pa dipitiwa ine. Andiranda ineyo ndikupeleka kwa nduna. Akuti ndunayo pandilani ineyo. Pali chilungamo? Ndineyo naziganiza kuti okay. Ine ndimakona zoonera nkhani even zandale ndimakona zoonera zomwe zikuchitika. Ndineyo nada okay. So I want the vice president. Anandidwa galimoto as the vice president. Komano he is still working as the vice president on his own. And it simply shows that this guy is an honest guy. So I love people who are honest. Ine sindi vodera muntu, sindi banga support muntu chifora ati kaya ine ndine nchewa. Chifora kaya ine ndine ntumbuga. Chifora ati ine ndine I don't know, Jan, ndine kaya Mslamu, kaya ndine Nkrisitu, no. Ineyo ndimapanga zinthu zachilungamo apa. Ine ndimapanga support zinthu zoti aliyese zimuthandiza pano. Okay? So, kubwera pano madzana zoti ineyo I can recommend my youth anzanga kuti avotere a Michael Usi. Ndimakhala zoti ineyo I know deep down kuti this man is honest. Okay? Panopa even my youth ambiri panopa akumapanga ma video pa TikTok. Dziko lili anthu panopa anachangamuka zinasayandika ndikalekale cause atika ya akalekale munthu akazoti kuyankhula za ndale kama kumanga izi ndi izi. Okay, so panopa nthawi ya my youth. Okay? My youth. So my youth ambiri ineyo this is what I can say. Okay? Muntu wakaza kuti muntu ngalali president, muntu kula kale president amafuna mavuda anthu fe. Okay? So muntu wakaza kuti akufuna mavuda anthu fe, muntu uja akaza kuti wakhala pa mpando. Amakaza kuti muntu uja is working for us Malawian citizen. So we have a right to question kuti is this wenda komano ambiri kaza kuti kuyankhula we are being kumatipanga threat is indeed as if we did something wrong. Yet deep down we all know that Malawi is for Malawians, it's for anyone. So let us my youth talk. Let us talk. You know, just like the way our vice president anayankhulira. Akuti wina akadzabera mavoti tidzatani kodi? Wina akangwerekeza kuti abere. Ibandulo nafuka Ababa ndisindike ngati wina akuganiza kuti ife tibera timugongona saka pasewe. So chinaso mwini makondera ndije Michael Usi amapanga zinthu zomwe mayouth ambiri timafuna. Yeah, come on guys, and we like entertainment. Komano mayouth ambiri timamona Michael Usi uja as a comedian in a comedian way. Sinanga we are used. Komano ineyo thousand mini makaba base timakonda zowerenga news, timakonda zoona ma video kuti okay andale wa kuti chani. Komano Michael Usi is honest. Inu. Izitu zanchito msamani pangizo soverisa kumene kwa. Okay? And there is no way munganduze hapo nena zokuti iwe Tamia izi ndizi zo ma speech a Michael Usi ose omwe ndi makhala ndiwonera. They make sense. They make so much sense. And it's not about iwe Tamia izi ndizi. No. Ineyo I believe kuti tikamavotera munthu kapena tikamapanga support munthu kuti okay munthu uyu akhale president. Kwa ineyo sindipanga nawo izi zomati ine ndine nchewa. Zoti Tamia ndi nchewa, Tamia nchewa. Ndikuti upangeza za nchewa. Tamia ndiwe
ndiwe Christian, Tamia ndiwe izi ndi. No, that has nothing to do with the economy. So ineyo vano simungabwere kumena zokuti Tamia ndiwe nchewa iwe upangira ati chipani chawa ifonda achewa, chipani chawa chifonda yancha. No. Ineyo muntu nimapanga support because I know, okay, I can see the vision. Kumano it's hard to believe anthu andale kuti ambiri amapanga ma fake promises. Okay, so I just like Michael Usi amakona zozonena za corruption. Corruption yachuluka, atipange izi ndizi. Ndiponso sindikupepesa iyayi. Sindikupepesa muli mbava chakogoya. Amene akufuna kuti amene amamanga anthuyo abwere andifunse kuti iwe kuti muli mbava. Mbava zaje ndiziti. Ndi auza kuti uyo ajosoni. Anyone who is more into talking about the corruption, corruption is ndizi, muntu amene it's hard for him to do corruption. That's why banova muntu sungabwere vano madzayankhula zina zake za nzeru, zina zake zoti anthu ena they know kuti they are doing corruption. Chifukwa chokuti akuopseza usamayankhula izi nde ngati a vice president akubwera pagulu madzayankhula za corruption. It's even hard for andale ena amene ali corrupt to work with him. So we all know kuti the guy is honest. He's loyal to Malawian. Besides being a politician, he's also an entertainer. So he's not that serious. He's an entertainer. When it comes to politics, he's a good politician, and he can be a good president. So my youth knows about answer and the minute ineyo I can vote for Michael Usi. Yeah. But so Thank you guys so much for watching. So I mean the freedom of speech. This is the freedom of speech. Yeah, and also freedom of speech. This is my freedom of speech.